A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh nzauh zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih haiz maaih Yesu, maaih haiz duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh. Gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Baengh orn mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, hnamv daaih mbuo mbenc jienv hnyouv mangc Ziouv nyei waac, weic zuqc naaiv nyei ziangh hoc se benx wuov ziangh hoc jaaix haic. Lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux Ziouv Yesu yiem wuov Maako Sou 13 zaang nor, wuov nzunc wuov mbuo gorngv ziangx yaac nor, ih hnoi mbuo faaux taux 14 wuov zaang. Maako Sou maaih 16 zaang, mv baac 14 naaiv zaang naaiv ndaauv jiex maaih taux 72 yiemc nor. Mbuo mv beqv jienv mingh, mbuo manc-manc mangc jienv mingh, mangc gaax wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo. Naaiv Maako Sou nyei maaih 16 zaang mv baac gauh camv jiex nyei ziangh hoc dongh wuov Maako fiev gorngv taux nyei se dongh nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix dongh wuov Ziouv Yesu oix zuqc mingh dingx daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax aqv. Aav lamh deix taux siex maengc zipv caux wuov maiv an bingv nyei njuov nyei zipv wuov, Ziouv Yesu ninh caux jienv ninh nyei sai-gorx manc-manc zunh kuv fienx yangh jienv mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh mingh. Maiv daan gorngv se Ziouv Yesu ninh mingh hnangv, mv baac maaih mienh camv haic nyei mingh nor orqc. Ih hnoi mbuo mangc gaax wuov Ziouv Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv naaiv orqc, yiem naaiv 14 zaang. 13 zaang dongh wuov nzunc mbuo gorngv jiex daaih wuov, Ziouv Yesu ninh njaaux taux wuov norm ziangh hoc, wuov norm hnoi dongh wuov Ziouv Yesu daaih wuov, maiv maaih haaix dauh hiuv, liemh Dorn yaac maiv hiuv. Ninh gorngv taux ninh ganh zungv maiv hiuv. Naaiv se ninh se zatv hnyouv jiex. Se gorngv ninh oix hiuv, ninh yaac hiuv nyei. Mv baac norm hnoi naaiv longc jienv haic, haaix nyungc dongh wuov longc jienv nyei. Ziouv Yesu jiex daaih naaiv baamh gen naaiv ninh oix bun wuov Zanc Diex duqv zipv njang-laangc. Nor mbuo yaac fih hnangv nyei orqc, mbuo ih zanc yiem nyei, mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc, mbuo gorngv nyei, zoux nyei se bun Ziouv duqv zipv njang-laangc hnangv. Ziouv Yesu ninh naaiv orqc, ninh gorngv taux ninh aengx daaux nqaang nzuonx daaih naaiv longc jienv haic nyei. Hnangv naaic orqc, ninh oix bun ninh nyei sai-gorx liemh mbuo, dongh sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv orqc, bun mbuo hiuv gorngv se mbuo nyei maengc naaiv se mv zeiz yiem naaiv hnangv. Maaih norm hnoi mbuo duqv caux Ziouv yiem, maaih norm hnoi Ziouv oix njiec daaih zipv mbuo. Nor hnangv naaic orqc, mbuo mangc gaax naaiv Maako Sou 14 zaang, mbuo doqc yiem da'yietv mingh taux da'nyeic ndaangc orqc, gorngv mienh daav za'eix daix Yesu. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx i buo nzunc mi'aqv gorngv se mbuo mingh taux Ye^lu^saa^lem nor, maaih mienh oix zorqv yie, zoux hoic yie, mborqv yie liuz aengx dorh yie mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Mv baac buo hnoi yie aengx paav nangh. Ziouv Yesu gorngv bun ninh mbuo hiuv yaac gorngv jienv ndaangc mi'aqv. Hnangv naaiv orqc, mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc wuov ndaangc nyei jauv nor, mv baac ninh gorngv nyei, ninh nyei sai-gorx za'gengh nyei bieqc hnyouv nyei fai? Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo maaih siang-ngaengc waac naaiv gorngv taux Ziouv Yesu, gorngv taux ziepc nzaangc jaax nyei jauv naaiv, mbuo mangc daaux nqaang nor mbuo haih hungh heic nyei bieqc hnyouv. Mv baac dongh wuov mienh yiem wuov longx ngaengc waac wuov seix, dongh wuov Ziouv Yesu mv gaengh daic wuov, ninh mbuo mangc wuov ndaangc hungx jienv daaih. Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu oix daaih daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic fiqv mienh nyei zuiz, weic bun mienh duqv njoux. Nor ninh mbuo bungx m'zing mangc jienv wuov ndaangc mingh, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Nor naaiv aqv, naaiv ziangx mi'aqv. Liuz mbuo ni, mbuo nor mangc nzuonx. Mangc nzuonx gorngv Ziouv Yesu zoux haaix nyungc bun mbuo, mbuo cingx daaih maaih ih hnoi naaiv orqc. Liuz mbuo aengx mangc jienv wuov ndaangc mingh, dongh Ziouv mbuox mbuo gorngv maaih norm hnoi dongh wuov Ziouv oix nzuonx daaih zipv mbuo. Gengh nyei laengz zingh Ziouv orqc. Mangc gaax naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv yiem naaiv Maako Sou 14 zaang da'yietv naaiv gorngv, Aengx maaih i hnoi hnangv ziouc taux siex maengc zipv caux maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Se mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daav za'eix hnangv haaix nor haih bingx jienv zorqv Yesu daix guangc. Ninh mbuo gorngv, Naaiv deix jiex zipv nyei hnoi gu'nyuoz mbuo maiv dungx gaengh zorqv, gamh nziex zuangx mienh haih lunc nzengc mi'aqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih Singx Lingh yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac nor. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo daaih mangc Ziouv nyei waac, tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv. Se gorngv Singx Lingh maiv porv mengh nor, yie mbuo kungx buatc norm nzaangc hnangv. O Ziouv aac, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac se nangh nyei. Ziouv aac, nor bun yie mbuo haiz ih hnoi nyei Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac goiv yienc yie mbuo nyei maengc, yietc hnoi jiex yietc hnoi zuangx Ziouv Yesu camv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih hnyouv oix hiuv duqv Ziouv nyei waac, oix hiuv duqv Ziouv Yesu, oix hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv. Bun yie mbuo hoqc maaih haaix nyungc dongh wuov yie mbuo maiv horpc zuqc zoux, yie mbuo maiv zoux. Maaih haaix nyungc yie mbuo horpc zuqc zoux, yie mbuo zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor Ging-Sou gorngv taux gorngv se maaih i norm hnoi hnangv ziouc taux siex maengc zipv caux maiv an bingv nyei njuov nyei zipv, se maaih i nyungc zipv yiem naaiv. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo maaih ziex norm zipv nyei hoc Ziouv. Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc benx wuov I^yipv nyei nouh wuov. Ninh mbuo benx I^yipv nyei nouh 400 hnyangx. Ziouv bun ninh mbuo cuotv daaih liuz, Ziouv mbuox ninh mbuo, hoc norm zipv, hoc norm zipv daix ba'gi yungh nyanc aengx nyanc, orqc, mbuo yietv hoc zipv naaic mbuo nyanc nyei jauv. Siex maengc zipv caux maiv an bingv nyei zipv naaiv, hlo jiex dongh wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hoc caux ih hnoi mv baac ninh mbuo yaac hoc nyei. Hnyangx-hnyangx yiem wuov feix hlaax, janx nyei hlaax orqc, mv zeiz benx mbuo mienh nyei hlaax, mienh nyei hlaax nor yie mv hiuv. Nor benx janx nyei hlaax, mv baac maaih deix nor aav lamh deix jomc faah hlaax yiem gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo saauv nyei hnoi maiv fih hnangv, hnangv mbuo yaac saauv nyei hnoi maiv fih hnangv, hnyangx yaac maiv fih hnangv orqc. Mv baac ih zanc naaic mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv mbuo saauv hnyangx nyei yiem Ziouv Yesu daaih baamh gen nor, ih hnyangx se 2025 hnyangx aqv. Nor siex maengc zipv mbuo hiuv nyei orqc, yiem wuov loz-ngaengc waac dongh nqa'haav laai wuov norm hnoi wuov, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem I^yipv Guoqv wuov. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo benx wuov nouh yiem I^yipv Guoqv kouv haic, ninh mbuo nyiemv tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Ziouv Tin-Hungh gorngv haiz aqv nor, Ziouv Tin-Hungh fungx Mose, heuc Mose mingh tengx ninh mbuo. Liuz Mose mingh orqc, mbuo hiuv nyei Mose yaac yiem naaiv I^yipv Guoqv wuov hungh diex nyei sieqv dorh ninh hlo daaih. Ninh se benx Hipv^lu Mienh. Orqc, mbuo mingh doqc Cuotv I^yipv Sou yiem da'faam zaang wuov nor gorngv taux Mose nyei jauv. Mose nyei maa orqc njaaux ninh gorngv taux gorngv se ninh se hnangv nor maiv zeiz benx wuov I^yipv Mienh, ninh benx Hipv^lu Mienh, ninh se maaih Ziouv Tin-Hungh, ninh mv zeiz buoqc zaangc naaiv I^yipv nyei miuc-mienv miuc-fangx. Naaiv aqv nor, Mose ninh zieqv duqv nyei ninh benx Hipv^lu Mienh, maiv gunv ninh duqv doqc sou, duqv hoqc nzaangc, duqv kauv nzaangc, duqv hoqc I^yipv nyei leiz hnangv haaix nor, leiz-fingx hnangv haaix nor, ninh buatc I^yipv nyei mienh zoux hoic gorx I^saa^laa^en Mienh nor, maaih hnoi nor hnangv nor, ninh buatc wuov I^yipv Mienh mborqv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo benx nouh naaic gengh nyei zoux gong kouv gauh aqv, mv duqv hitv kuonx, zoux gong kouv, duqv nyanc dien hnaangx, hnyouv sie ndongc haaix zuqc zoux gong, butv baengc yaac zuqc zoux gong. Nor Mose ninh buatc gorngv se I^yipv Mienh hoic I^saa^laa^en Mienh kouv haic. Maaih hnoi ninh buatc I^yipv baeng dongh gunv wuov I^saa^laa^en Mienh zoux gong wuov mborqv I^saa^laa^en Mienh. Ninh buatc naaiv se gengh nyei maiv baengh fim. Ninh haiz dien duqv, ninh haiz mangc mv duqv, ninh za'naaic mborqv wuov dauh I^yipv, mborqv wuov dauh daic. Liuz nqa'haav hnangv nor, naaic ninh aengx buatc I^saa^laa^en Mienh ganh nzaeng jaax. Ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, mbuo benx muoz-doic, mbuo mv dungx nzaeng jaax oc. Nor mv baac I^saa^laa^en Mienh gorngv, yie mbuo hiuv nyei, meih mborqv I^yipv wuov dauh daic wuov, mbuo mingh mbuox hungh nor, hungh daix meih aqv. Haeqv Mose, Mose za'naaic biaux. Naaiv mv baac nyungc-nyungc mbuo buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz bun wuov Mose ninh hiuv duqv I^yipv nyei guoqv longx, I^yipv Mienh nyei maengc longx nor, Ziouv Tin-Hungh heuc ninh daaux nqaang daaih zoux Ziouv nyei gong, hlo haic nyei gong. Ninh zuqc daaux nqaang mingh gorngv mbuox Faalo Hungh. Norm ziangh hoc ninh duqv 80 hnyangx aqv. Ninh mingh gorngv mbuox Faalo Hungh oix zuqc bungx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei mienh cuotv mingh buoqc zaangc Ziouv. Mv baac Helotv hnyouv ngaengc nyei maiv bungx orqc. Ziouv Tin-Hungh tengx Mose zoux mbuoqc horngh nyei sic 10 nyungc. Nqa'haav laai wuov norm mbuoqc horngh nyei sic se dauh dauh dorn la'gauv zuqc daic, liuz Faalo nyei dorn yaac oix zuqc daic. Faalo cingx daaih bungx ninh mbuo cuotv. Nor orqc, dongh norm hnoi wuov Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo daix ba'gi yungh liuz, zorqv ba'gi yungh nyei nziaamv dorh mingh nzaatv jienv wuov gaengh ga'nyiec wuov, dongh Ziouv Tin-Hungh fungx dongh wuov dauh wuov buatc nziaamv yiem wuov gaengh za'naaic jiex mingh. Hnangv naaic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zuqc hnangv naaic zoux. Maaih deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mv hietv hnyouv, ninh mbuo maiv zoux nor, ninh mbuo dorn yaac daic fih hnangv nyei. Hnangv naaiv aqv, dongh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih wuov, hnangv yie gorngv maaih ziex nyungc zipv, mv baac siex maengc zipv caux wuov maiv an bingv nyei njuov nyei zipv wuov, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo gengh nyei longx jienv haic nyei. Ninh mbuo hoqc hietc hnoi nor, bun ninh mbuo jangx taux gorngv Ziouv bungx nqoi ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc benx wuov I^yipv nyei nouh aqv. Bun ninh mbuo jangx jienv gorngv Ziouv goux jienv ninh mbuo nyei dorn. Hnangv nor nor Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zuqc jangx jienv Ziouv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv, maiv zuqc benx nouh. Mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo ni mbuo zoux haaix nyungc? Naaiv aqv, mbuo heuc dongh wuov nqa'haav laai wuov donx hnaangx fai singx hnaangx wuov. Orqc, mbuo nyanc singx hnaangx bun mbuo jangx gorngv Ziouv Yesu daic weic mbuo. I^saa^laa^en Mienh wuov ninh mbuo zoux siex maengc zipv caux maiv an bingv nyei njuov nyei zipv naaiv gengh nyei longc jienv haic bun I^saa^laa^en Mienh. Siex maengc zipv naaiv ninh mbuo daix ba'gi yungh camv gorx. Naaiv dauh haih mingh duqv Ye^lu^saa^lem weic hoqc naaiv norm zipv naaiv, ninh mbuo funx daaih maengc longx haic aqv. Maiv gunv zinh ndaangc maiv cie, oix zuqc yangh jauv naaiv hnangv naaic nyei, Ziouv Yesu ninh bieqc jienv Ye^lu^saa^lem Zingh wuov, mingh weic hoqc siex maengc zipv naaiv. Ninh njaaux jienv mienh mingh, ninh mv guangc ziangh hoc yangh jienv mingh bieqc wuov Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv ziex dauh maaih deix yangh jauv mingh. Ziex ziex norm dongc nyei, ziex hnoi nyei ninh mbuo mingh hoqc siex maengc zipv. Naaiv norm zipv naaiv ninh mbuo gengh nyei hnangv nor longc jienv haic bun Yiu. Ninh mbuo gengh nyei jangx taux gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bungx nqoi ninh mbuo maiv zuqc benx wuov I^yipv nyei nouh nor. Siec hnoi jiex liuz, ninh mbuo nyanc mv dungx an bingv nyei njuov nyei zipv ninh mbuo hoqc. Nqa'haav laai wuov norm hnoi ninh mbuo hoqc norm hnoi. Naaiv norm hnoi se dongh wuov Ziouv mbuox ninh mbuo orqc, gorngv se heuc ninh mbuo zoux njuov wuov nor, ninh mbuo mv dungx an bingv, weic zuqc hnangv nor an bingv naaic mbuo zuqc zuov lauh nyei bingv ninh cingx daaih wuov hlo hlo jienv faaux, zuqc longc ziangh hoc nyei. Ninh mbuo mv maaih ziangh hoc aqv. Wuov muonz wuov taux ziangh hoc wuov se gorngv Faalo Hungh mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mbuo cuotv duqv aqv. Ninh mbuo ziouc cuotv I^yipv Guoqv. Ninh mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haaix norm ziangh hoc, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv muonz ninh mbuo duqv cuotv aqv. Nor orqc, naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei. Wuov hnoi mbuo gorngv taux Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo maiv hiuv, mbuo zuqc mbenc ziangx yietv taux ziangh hoc ninh mbuo duqv cuotv aqv. Mv maaih ziangh hoc daaih zoux naaiv njuov aqv. Ninh mbuo nyei hnaangx ninh mbuo zoux njuov hnangv, janx mba'zorng hlang, janx mv bung, mv baac ninh mbuo kuh nyanc njuov. Longc ziangh hoc zoux nyei, yie buatc nyei janx-dorn zoux, maaih deix zuqc an taux hietc muonz nor, zuov bun naaiv bingv zoux bun njuov mbong jienv faaux. Orqc, nor ih jaax hnoi mbuo gorngv taux bingv nor, gauh camv gorngv taux zuiz nyei jauv. Naaiv yaac longc jienv haic bun mbuo. Ziouv Yesu daic weic mbuo, bungx nqoi mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh mi'aqv. Mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv aqv. Mbuo yaac zuqc faix fim nyei, mv zeiz gorngv se bungx nqoi yie mi'aqv, yie zoux haaix nyungc yaac duqv, mv zeiz. Mbuo zuqc yiem Ziouv nyei leiz. Ziouv nyei leiz fiev jienv yiem mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh ganh mbuox mbuo orqc. Naaiv Ging-Sou zeiz nyei, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv duqv aqv. Ging-Sou mbuox mbuo maaih ziex nyungc nyei gorngv zoux naaiv mv zoux naaiv, se Ziouv Yesu nzutv zunv gorngv zuqc hnamv mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu Singx Lingh naaiv orqc, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv ninh, liuz hnamv ganh dauh hnangv hnamv mbuo nor. Mv baac maaih ziex nyungc ni mbuo oix hiuv zeiz nyei fai? O, mbuo sieqv dorn lunx nyei zanc benx houh saeng nor, mbuo oix hiuv gorngv, Aav, haaix dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, dongh wuov Ziouv bun yie dorng jaa caux haaix dauh ni? Nor mbuo zuqc daux gaux, weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou mbuo mv haih buatc gorngv Ziouv mbuox mbuo gorngv, O, liuz zanc naaic meih zuqc dorng jaa caux dauh jangc dorn nyei mbuox heuc naaiv oc. Maiv maaih naaiv orqc. Ziouv nyei leiz, Ziouv fiev an jienv mbuo nyei hnyouv. Zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev liuz mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Ziex nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh ziex nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnaangx jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziex nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex taux maaih maengc zien. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv wuov I^yipv Guoqv, ninh mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, duqv siang-maengc mi'aqv. Ninh mbuo mv zuqc aengx baaix zaangc wuov I^yipv Mienh nyei zienh, yaac mv zuqc benx wuov I^yipv Mienh nyei nouh aqv. Nor orqc, naaiv Ziouv mbuox ninh mbuo hnangv naaiv aqv. Weic naaiv orqc, naaiv norm jiex zipv naaiv za'gengh nyei maaih a'leiz bun wuov Yiu haic. Ninh mbuo gorngv taux 2000 lengh hnyangx naaic, Ye^lu^saa^lem naaic, yietv taux norm zipv maaih ziux ziux dauh mienh nyei, gengh nyei camv haic. Nor ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Yiu ninh mbuo gengh nyei hoqc naaiv liuz maaih deix naaiv ninh mbuo mv mingh taux wuov hoqc, mv baac ninh mbuo yiem biauv hoqc, ninh mbuo zuqc fioux ninh mbuo nyei biauv, mv bun laih hlopv mv maaih bingv. Mbuo hnangv haaix nor fioux ninh mbuo nyei biauv, ninh mbuo hnangv haaix nor goux ninh mbuo nyei jaa-sic, oix gaatv njuov, wuov norm njuov nyei nzuqc oix zuqc haaix nor fioux gengh nyei muonc haic. Mbuo laengz zingh Ziouv mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo wuov. Mv baac hnoi-hnoi mbuo zuqc jangx taux Ziouv Yesu, zanc-zanc mbuo zuqc jangx taux Ziouv Yesu. Mv zeiz gorngv zuov taux nyanc singx hnaangx wuov, zien-zien naaic don don hnaangx naaic mbuo nyanc mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Lai-hnaangx bun mbuo maaih haih maaih naaiv sin zaangc nyei maengc. Liuz bun naaic aqv mbuo nyanc mbuo jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zaangc zuqc mborqv waaic zuqc ding kouv weic mbuo. Orqc, mbuo hopv wuom haaix zanc yaac mbuo horpc zuqc jangx taux gorngv weic Ziouv Yesu nyei nziaamv mbuo cingx daaih haih duqv njoux naaiv orqc. Hnangv naaic nor, naaiv norm jiex zipv naaiv, siex maengc zipv naaiv caux maiv an bingv nyei njuov nyei zipv naaiv gengh nyei longc jienv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor, dongh wuov zaic mienh fai njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo horpc zuqc dorh mienh nyanc. Ninh mbuo horpc zuqc gengh nyei jangx taux naaiv deix hnoi naaiv gorngv Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor bungx nqoi ninh mbuo, mv baac Ging-Sou gorngv hnangv haaix nor gorngv, gorngv se zaic mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daav za'eix hnangv haaix nor haih bingx jienv Ziouv Yesu daix guangc. Mbuo mangc ga'naaiv, ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo horpc zuqc dorh mienh hoqc naaiv nyei zipv weic jangx taux Ziouv nyei en. Mv baac ninh mbuo zoux nyei se hnangv haaix nor, doix ngaanc, oix zorqv Ziouv Yesu daix guangc. Weic zuqc hnangv nor Ziouv Yesu ninh zunh kuv fienx, ninh zoux Ziouv nyei gong duqv 3 hnyangx aqv. Nor mienh camv nyei gan Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac gengh nyei paaix fuc haic. Mienh nyei maengc tiuv goiv yienc weic Ziouv njaaux nyei jauv. Ziouv Yesu yietc zorc ninh mbuo baengc longx. Naaiv deix zaic mienh ninh mbuo maiv haih zorc. Naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo maiv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic hatc nziaaux nziaaux dingh. Naaiv aqv, ninh mbuo zoux maiv duqv nor, ninh mbuo buatc hnangv nor, o, mienh camv gan Ziouv Yesu aqv. Ninh mbuo horpc zuqc koi hnyouv mv baac maiv zeiz. Daaux nzuonx ninh mbuo daav za'eix oix bingx jienv zorqv Yesu daix guangc naaiv. Bingx jienv, se gorngv haaix nyungc mbuo bingx jienv zoux nor, mv yaauc nyei jauv. Orqc, zeiz nyei fai? Ih jaax hnoi mbuo longc gorngv waac nyei ga'naaiv gorngv mbuo oix gorngv mienh nor, mbuo mingh bingx jienv gorngv. Fai maaih deix mbuo mingh gorngv waac caux ganh dauh nyei nqox fai gorngv waac caux ganh dauh nyei auv, mbuo zuqc bingx jienv. Mv deix jauv naaiv haaix nyungc bingx jienv nor, gauh camv nor maiv benx orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx zoux. Mbuo haih bingx duqv mienh mv baac mbuo maiv bingx duqv Ziouv. Hnangv naaiv orqc, naaiv ninh mbuo bingx jienv ninh mbuo oix zorqv Ziouv yiem naaiv. Da'nyeic naaiv Ging-Sou gorngv jienv gorngv se ninh mbuo gorngv naaiv deix jiex zipv nyei hnoi gu'nyuoz mbuo maiv dungx gaengh zorqv gamh nziex zuangx mienh haih lunc nzengc mv bei. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh daaih camv haic hnangv. Maaih deix hnamv daaih gorngv se i ziux mienh daaih hoqc naaiv norm zipv. Mienh yietv camv nyei yiem jienv naaic dangh nor, za'naaic haih maaih sic cuotv daaih aqv. Maaih nzaeng jaax nyei sic, weic zuqc mv zeiz gorngv dauh dauh dongh hnyouv nyei a'hneiv nyei hoc. Orqc, jiex daaih yiem naaiv England naaiv orqc, ninh mbuo mingh ndiqv mborn. Maaih deix naaic zungv ninh mbuo hnamv gorx mborn nyei jauv naaic, ninh mbuo zungv buoqc zaangc mborn nyei jauv mi'aqv. Nor ninh mbuo mingh ndiqv hingh daaih nor, nzuonx daaih, o, yietc norm mungv yietc laangz mienh daaih zietc nzengc daaih hoc ninh mbuo. Liuz maaih dauh niuv cie mingh zong mienh, hoic mienh liuz lemh zeih hnangv nor, nzaanx nzengc hoc nyei jauv benx nyiemv nyei jauv mi'aqv. Deix naaiv njaaux leiz nyei mienh, sai mienh naaiv ninh mbuo hiuv nyei gorngv dongh norm hnoi naaic wuov, Lomaa baeng yaac camv nyei daaih mangc orqc. Se gorngv maaih sic lunc nor, Lomaa baeng yaac haih zorqv ninh mbuo. Hnangv nor naaiv ninh mbuo gamh nziex, maiv daan gorngv gamh nziex zuangx mienh haih lunc, gamh nziex gorngv se wuov Lomaa janx haih zorqv ninh mbuo. Meih mbuo weic haaix diuc zoux naaiv deix jauv lunc? Ninh mbuo za'naaic gorngv se, o, mbuo maiv dungx gaengh zorqv ninh mbuo. Aav dangh nor mbuo zoux dorngc nor, o, Lomaa hungh jaax maiv a'hneiv mbuo, zorqv mbuo nyei hatc maaz cuotv aqv, zorqv mbuo mv bun mbuo benx wuov dorh mienh aqv nor, ninh mbuo hnamv taux mv deix jauv caux jienv nor, ninh mbuo heuc mv dungx zoux, mv dungx zoux. Ninh mbuo heuc mv dungx zoux, mv baac mbuo buatc gaax orqc, Ziouv Yesu daaih zuqc zorqv yiem naaic deix qangx nyei. Maiv gunv ninh mbuo hnamv jienv daav jienv za'eix mv zorqv. Ih hnoi naaiv mbuo lomh nzoih mangc naaiv deix i yiemc hnangv gorngv taux siex maengc zipv nyei jauv naaiv orqc. Ging-Sou nyei gengh nyei peix fuc haic, jiex daaih 2000 lengh hnyangx aqv, mv baac I^saa^laa^en Mienh corc hoqc jienv. Hoqc naaiv corc aengx daix ba'gi yungh daaih hoqc daaih nyanc. Nor orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo jangx jienv, mv zeiz gorngv se norm-norm leiz-baaix yie mingh buoqc zaangc Ziouv se yie duqv njoux aqv, yie jiex leiz mi'aqv, yie duqv njoux mi'aqv. Nor mbuo mv dungx bieqc hnyouv hnangv nor. Orqc, Ziouv Tin-Hungh daic weic mbuo, mbuo zipv Ziouv Yesu bieqc yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei leiz. Zeiz nyei mbuo duqv bungx nqoi, maiv zuqc Ziouv dingc zuiz, mv baac Ziouv nyei leiz se hnangv nor hnamv mienh. Hnangv naaiv orqc, hnamv mienh, mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Yesu haic. Mbuo mv dungx zuotc hnangv naaiv deix sai mienh, naaiv deix njaaux leiz nyei fin-saeng, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei jauv mv baac nor ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo oix zorqv Yesu daix guangc. Mbuo ni, mbuo laengz guangc Ziouv Yesu weic naaiv baamh gen nyei fai? Weic zuqc mv deix naaiv ninh mbuo maiv doic Ziouv Yesu nyei hatc maaz, maiv doic gorngv Ziouv Yesu daaih caangv ninh mbuo nyei hatc maaz, maiv doic Ziouv Yesu daaih benx hungh, maiv doic mienh hnamv mienh gan Ziouv Yesu, maiv doic Ziouv njaaux nyei waac gauh longx tiuv mienh nyei maengc. Ninh mbuo gamh nziex deix jauv. Nor da'nyeic nzunc nor mbuo oix mangc maaih dauh m'sieqv dorn, ninh maiv zeiz hnangv naaiv. Ninh nyei maengc ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv haic. Yiem naaiv Maako Sou 14 zaang da'faam mingh wuov gorngv taux maaih dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang Yesu nyei m'nqorngv nor, bun mbuo mingh doqc ndaangc yaac gengh nyei longx haic. Oix bun mbuo buatc gorngv se wuov dongh wuov hiuv duqv Ziouv nyei leiz nyei mienh wuov, ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo mv zien-zien nyei ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv Ziouv, ninh mbuo weic oix bun mienh taaih hnangv. Mv baac yaac maaih nyei dongh wuov hnamv Ziouv wuov nor mbuo daaih hoqc liuz, mbuo zuqc ginv gorngv mbuo oix benx haaix nyungc mienh orqc nor. Da'nyeic nzunc nor mbuo oix gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih bun nzaanx doic wuov, mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac za'gengh nyei peix fuqv haic. Ziouv njaaux gorngv taux siex maengc zipv nyei jauv, liuz ih zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx nyei jauv weic jangx taux Ziouv Yesu daic weic yie mbuo. Nor I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux nyei se ninh mbuo jangx taux Ziouv bungx nqoi ninh mbuo maiv zuqc benx wuov I^yipv nyei nouh, yaac jangx taux gorngv se Ziouv yaac liouh jienv ninh mbuo nyei dorn nyei maengc, bun yie mbuo nyei hnyouv jangx taux lingh wuonh nyei jauv, mv zeiz sin zaangc nyei jauv, mv zeiz mangc duqv buatc nyei jauv, mv baac bun yie mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic yie mbuo. Liuz Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv buatc gorngv deix sai mienh njaaux leiz nyei fin-saeng ninh mbuo daav za'eix oix zorqv Ziouv Yesu daix guangc nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo, bun yie mbuo hnoi-hnoi nyei ginv oix yangh Ziouv nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh dauh bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv, oix lorz Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ceng yie mbuo Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor oc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc, se gorngv benx Ziouv Tin-Hungh za'eix mbuo aengx buangh jiex oc. Yesu se Njoux Ziouv, ninh zoux jangx ziux muangx nyei lungh ndiev. M'zing maengh mangc buatc zaux mbaih nyei mienh haih yangh jauv, butv baengc mienh haih longx, norm ndungh mienh muangx haiz, lungh ndiev mienh haih kuv fienx. Njoux Ziouv Yesu se ganh nyei maengc, ninh duqv weic mbuo zuiz zuqc daic. Ninh daic yietc nzunc se dorngc yietc liuz. Yesu daic